See kaunis kodu asub Antsla linnas ja on loodud kunagisse veetorni, mis ehitati juba üle-eelmisel sajandil. Siis, kui hakati tegema seda Riia-Pihkva raudteed, ehk 1889. aastal sai Võrus kaksiktorn valmis ja arvatavasti sai ka see torn, veetorn valmis. Nii tegime kunagi aastate eest järelpärimise Haapsalu raudtee muuseumisse. Torni külge ehitatud majake oli alguses saati koduks tornivahile ja tema perekonnale. Kui meie siia tulime, siis siin oli vahesein vahel. See jagu siis oli köögiosa. Siin nurgas asus pliit, kus pererahvas süüa tegi. Meil on praeguseks siia ahi tehtud. Ja teisel pool siis asus väikene tuba. Ja oletatavasti elas selles ruumis tornivaht oma 7 lapsega. Kaks maailmasõda üle elanud vana veetorn täitis oma ülesandeid veel möödunud sajandi lõpuni. Seejärel jäeti hoone maha ja seisis nukralt kuni 2000. aastani. Kaja ja Kalev Siska elasid selle ajal kõrvalkrundil asuvas majas ja nägid torni saatust läbi aastakümnete. Ta oli üsna rööstitu, et näha oli, et kas kohalikud käisid siin võib-olla natukene maro tööritsemas, kui seda pehmelt saab niimoodi ütelda. Ja kuna 2000 aastate algul oli siis kohalikus lehes kuulutatud välja auksion vallas, et see hoone on müüa, siis mõtlesime, et mida teha. Kuna minul on väga eredad mälestused sellest, kui käisime 89 käisime Saaremaal ja seal oli veskisse tehtud selline kõrtsumoodi asi. Ja see oli nii vahva ja selle ajal läks ju muutu üldse, et inimesed tegid igasugustesse huvitavastesse kohtadesse selliseid kõrtse, kohalike kõrtse pubisid. Ja arvasime, et soovitakse siia ka teha. Ja püüdsime nagu ennetada seda, et meile kodu lähedal ei tuleks sellist asja, et teeks ta ise korda. Oksjonilt ostetud vana veetorn püsis küll püsti, kuid oli ikkagi 100 aastat kasutuses olnud tehnorajatis. Seis oli jah, küllaltki selline, masendav ütleme, aga muidugi, ega meil ei olnud alguses mingit konkreetset plaaniga otsust, et see kõik tuli hiljem. Aga mis selgus, et maja osal oli nagu katus oli väga viletses olukorras. Ja siis pidime sellega alustama ja sellega neid töid hakkasimegi tegema ja nii see asja edasi hakkas kerima. Kõige keerulisem oli aga vana ja läbi roostetanud veepaagi kättesaamine ülevalt tornist. Selle jaoks võtsime päris mehed, kes tegelisid vana rauaga niimoodi ja nad lõikasid selle välja ja loobiti ülevalt aknast alla ja läks ta vana raud. Ligi 6 aastat kestnud renoveerimistööde tulemusena valmis imeline kodu, kuhu koliti 2008. aastal. Torni esimene korrus sai elutoaks. Tüüpiliselt oleme harjunud, et ruum on 4-kandiline, aga siin on kui nurgad ära, ruum on 8-kandiline ja väga raske on mööblid paigutada ja käid mõõdulindiga ikka, kas see sobib ja kas see sobib ja tahaks nagu enda järgi, et mugavust, et ise saaks ka sees elada. Treppi sellisel kujul nagu praegu alguses ei olnud. Selle koha peal konkreetselt ei olnud, jah, aga trepp algas siit. Kusagilt selle koha pealt tuli redel üles ja siit hakkas siis trepp minema edasi. Et vana trepp oli tehtud kitsarööpilise raute relssidest, oli selline alus tehtud ja selle peale trepp ehitatud. Nii jõuamegi torni teisele korrusele, kus praegu on garderoob ja kust vanasti algas veepaak. Ja paagi põhi ulatus siia nende talade alla. Ulatus paagi põhi ja see, kus me praegu seisame, siin oli selline nagu hooldus
pind, kus sai ka peal olla. Kaks raudtereelsi oli ja selline hoolduse pind. Torni põnevaim tuba on aga üleval, kolmandal korrusel. See meenutab igati muinasjuttu Rapunzelist. Veel hiljuti elas seal Kalevi ja Kaja tütar Linda, kes tänaseks juba pealinna elu naudib. See tuba oligi siis vana veepaagi asukohaks. Paak asus siis siin ruumis ja ta oli 70 kantmeetrit vett mahutas paak. Ruumi oli siin ja ütleme poole meetri või 6-70 sentimeetrit siit äärest niimoodi. Ja paagi ülemine serv oli selle lae kõrgusel praegusel ajal. Rapunzeli toal on ka romantiline rõduke, kus tavanevad maalilised vaated. Kusjuures, ega me oleme siin mina ei ole maganud, aga tütar on maganud siin ja Kalle on ka siin. Siia läheb kenasti madrats. Kui ikka väga palavad. Jah, suvel õues on väga hea magada. Ja siin käib meil ju loomi hästi palju. Kaunis kodu on saanud ka riiklikul tasandil ära märgitud. Huvitav on aga see, et kuigi tegemist on vana ja väärika hoonega, ei esitatud selle renoveerijatele mingisuguseid nõudeid. See oli tõesti huvitav, et tegelikult natukene kurvastab ennast ka see, et selline hoone ei ole olnud muinsuskaitse all, aga sellest hoolimata oleme me ise teinud kõik selleks, et iga viimne kui detail saaks täpselt selline, nagu ta omal ajal oli.